Не мзӕххон спортсментӕ Мӕргъиты Василий ӕмӕ Куыдзойты Эдуард систы дунеон ерысты уӕлахиздзаутӕ сумойӕ. Турнир уыд Тайваны. 115 килограммы уӕзы хӕцгӕйӕ, Мӕргъиты Василий финалы фӕуӕлахиз Монголийы минӕварыл. Куыдзойты Эдуард та йӕхи ӕнтыстджынӕй равдыста Польшӕйы спортсменимӕ фембӕлды. Иумӕйаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Уӕрӕсейы командӕ бацахста дыккаг бынат. Фыццаг бынат райста Японийы командӕ. Ныртӕккӕ спортсментӕ сты Цӕгат Ирыстоны. Сӕхи цӕттӕ кӕнынц фидӕн аз Америкӕйы цы дунеон чемпионат уыдзӕн сумойӕ, уымӕ. Сӕ зӕрдӕ дарынц, уым дӕр сӕхи ӕнтыстджынӕй кӕй равдисдзысты, ууыл. Уӕлахиздзауты тренертӕ сты Токты Владислав ӕмӕ Рӕмонты Эдуард. Алцыппӕт дӕр сӕхи цӕстӕй федтой, сӕ соперникты базыдтой. Бирӕ хуыздӕр сӕхи фенын кӕндзысты. Мах нӕхи цӕттӕ кӕндзыстӕм уже ерын, байдаудзыстӕм тренировкӕ кӕнын, сбортӕ нын и. Цӕмӕй та иннӕ аз ма фӕгад кӕнӕм, куыд ӕмбӕлы, нӕхи равдисӕм.